Añí e góror mazé tóli hoidiya, e lamba rastat tíyai hoidiya, ene rizek dóri hoidiya, fuar matát dóri hoidiya, e dóronor zeto dhoilla sóon asé yá, ín goillé yó círik óibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja añára saiyúm de, Allar hók bandar uore ki, bandar hók Allar uore ki, ar círke asgor haré hoó, ínor sombonde añára incállah añára saiyúm. Allar hók bandar uore óilde, أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Yáni Allar hók bandar uore óilde Allar ebadot gorón. Yáni somosto zeto kisíma ebadot asé hín sirif Allalla gorón, gairullalla no gorón. Toi ولا يشركوا به شيئا, Allar sáte honó kisíma círik no gorón, Allar sáte círik no gorón. Yáni ebadotor etebare círik no gorón, sefator etebare círik no gorón, rububiyotor etebare círik no gorón, mutamuti Allar sáte honó kisíma círik no gorón, yían óilde Allar hók bandar uore. Tóile bandar hók Allar uore ki? Te حق العباد على الله أن لا يعذب من لا يشرك به شيئا. Yáni bandar hók Allar uore óilde, ze Allar banda bandi ókkole Allare ebadot gorér, hítarare Allaye azab no donnan, yían bandar hók Allar uore. Toi añára aijja saiyúm de, círke asgor haré hoó. Círke asgor hoó de ín, ze círke asgor goillé, en hoó de círik, zinor zoriya banda ókkolore Islam dormottú bair gorí no dibo, kintu ekkán dhoóñr guná. Tóile hín óilde ki? Masalan, nomaz, añára nomaz forir, yían óilde ebadot, yían Allalla buli ebadot gorir, kintu fúañti fúañti zodi añárattú moksod yían táke dóilla, añáre nomazi houk, ba lamba lamba gorí nomaz forir dóilla, hondilla manúic ibáye thaim aziyóre, thaim aziyóre nomaz forer, hén mone mone zodi onor dilot aiccé dóilla, tuñí yían ekkán círke asgor goillá yá. Héndilla círke asgoror bútore aró bout kisíma asé. Círke asgoror sombonde Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé, من صلى يرائي فقد أشرك. Ze honó ki maincóre daháibar niyote zodi nomaz forer dóilla te círik goijjé. Tóile héndilla ruza raká yó ebadot, ruza raká yían ebadot, Allalla ebadot goríbar fúañti fúañti zodi honó ki ibá, ruzadar, en hoibálla buli, maincóre fúnaibálla buli, añí aijja bái tinnúa, e macor mazé tinnúa, añí fottí macor mazé tinnúa, tinnúa ruza dóri diya. Yían hon mani añí uggúa nofoli ruza rakíya, en buzáibálla zodi dilot táke dóilla, yían círke asgoror bútore. Rosul sallallahu alaihi wasallame yían sombonde formaiyé de, ومن صام يرائي فقد أشرك. Ze honó ki maincóre daháibálla, fúnaibálla ruza rakí dóilla, te yó círik goijjé. Héndilla sódka hérat diya, yían ekkán ebadot. Yían Allalla honó zagar mazé sódka hérat goijjé. Masalan, honó madrasa, mosjidor mazé, dua gorér, maik loiyóre sanda tulér. Hé thaimor mazé honó maincé zodi thiañ der dóilla, ene Allalla buli der, Allar waste der, Allar din solibálla, hé thaimor mazé fúañti zodi yían mone goré dóilla, maincóre fúnaibálla, maincé sóki hoibálla, maincé dan sódka goríya, en hoibálla buli, en hoiyóre ze thiañ diyó. Ze thiañ di bade de, toratori ze baiyan ki dua no gorér dóilla, toratori zodi dua no gorér dóilla, onor zodi dilor mazé guccá aiyér dóilla ba ocánti lager dóilla, tóile yíano maincóre daháibálla fúnaibálla goijjé hísabe yíano círik óibo. Tóile Rosul sallallahu alaihi wasallame yían sombonde hoó de, ومن تصدق يرائي فقد أشرك. Ze honó ki maincóre daháibálla buli zodi sódka goijjé dóilla, te yó círik goijjé. Tóile endilla círke asgoror bútore aró bout asé. Rosul sallallahu alaihi wasallame formaiyé de, من حلف بغير الله فقد أشرك. Ze honó ki Allah bade gairullah loiyóre zodi song hái dóilla, biccác diyé dóilla, te círik goijjé. Masalan, añí e góror mazé tóli hoidiya, e lamba rastat tíyai hoidiya, ene rizek dóri hoidiya, fuar matát dóri hoidiya, e dóronor zeto dhoilla sóon asé yá, ín goillé yó círik óibo. Allah pak Robbul Izzote añáre onorare ene círikottú basiyóre Allar ebadot gorí duniyaittú zaibálla buli toufik dan gorouk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.